Pamulai, bismillahirrahmanirrahim. Lah sampai, Pak? Lah sampai. Mana? Lalu. Iyo. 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 Si Dewi. Iyo. Iyo. Habis. Iyo. Sampai tu. Sampai. Kok tentang permintaan kunito tu, raso di mamak tu mano kok, kalau dari segi tak lah buliah. Cuma kalau masalah itu, tapi si kau nak dulu mungkin lah sampai begitu. Lah sampai begitu. Sudah, alhamdulillah, Pak. Iyo. Sampai. Mano tu? Nah, cerita lah. Ditingkek jo yang partamo lah sampai ka yang kaduo, lah sampai lo ka yang katigo. Dan yang katigo kato yo, kami yo nak dapek duit gitu kok. Kok takuik nak jadi dia dulu lah. Apo yang mau lah sampai. Lah sampai. Iyo, bana. Jadi, Mano, Pak? Lalu, fotonyo dek kami, ateh namo Bapak. Iyo. Yang partamo sakali, tantu ucapan tarimo kasih ateh namo Mamak dek siapa. Iyo. Dalam artian, di dalam hitungan ko, cuma lah sampai ka jalan tadi. Iyo, bana. Kemudian, ya, tentang permintaan beliau nan dari Sikumbang tadi, ya, untuk kelanjutannyo, nampaknyo batampuak nan dapek dari inyiak. Iyo. Tadi nan dapek dari. Iyo. Untuk kami, ateh namo Bapak, cucuk dicinto ulam tibo. Sudah tiga kali aia datang. Nampak kami jadi jodoh yang. Terima kasih banyak. Ini aja deh. Mana Seni? Iya, Mak. Iya, Seni lah. Bu Silvi lah, Cek. Seni, ya. Akai apa nan kalian panggil Seni tentu. Seni. Tadi nak kata ni, pertama, jadi jinjang kata dia punya. Ada di mana lah nak tando ni, tando tu. Tak apa-apa, sini jalan lain. Iyo lah ini. Iyo, Cek. Jadi. Nah. Cek. Iyo. Lah Bapak Ion. Iyo. Yo kami ateh namo induak lah di dalam tu, noh. Terima kasih, ni. Iyo, Cek. Cek Lia ni. Jadi. Tadi. Tadi lah ni. Tak apa dah. Kok imbau lah, kok bisiak, kok lah, apa iyolah. Usahakan dari situ, ya. Ya, Mak, kau bayar dulu, Mak, tapi ya, banyak situ, Mak. Mama. Iyo. Alah lah kami bayar, Mama, ah. Iyo. Nah, tu, kok yang kau sedang kelok tu, yo dipacopek nah ajo lah, Mak. Iyo, iyo. Tu kami sajo, Mak. Iyo. Mak, itu, Mak. Kita pulang, ke? Ayo, Mak. Kita masuk kerja. Tali dah di kota tu dah yang ada tu, dah kena batando. Nah, bawa barang anu ni. Olat. Itu baru itu. Mano? Lalu lah, Pak. Sajo sajo. Bona. Jadi jalan belok lamo lah terang, gitu. Kan biaso, Pak. Minta kontra tentang begitu. Tali yo nak dapek di. Bona. Kampung nak bilang. Yo. Indak, mungkin itu, kok nak bisi minta aku beli gitu. Anu, anu. Sampai, Pak. Mana, Pak? Lalu lah begitu. Iyo, nah. Berarti Ibu, Pak, minta izin, Pak, untuk mencoli, Pak. Nah, iyo, aku bagi kesempatan itu. Iyo. Iyo. Nan batangnyo kami pulang, Pak. Iyo lah. Ndak izin tu. Pak, mano, Pak? Lalu lah. Yo, apo yang, kecualian? Iyo. Sabunyi gitu, Pak. Maraku jumlah, Pak. Iyo, ndak tampak apak. Lah sampai tu, eh. Lah sampai, Pak. 23 sampai 7 menit. Biasa, Pak. Mano ko baruko? Ambo. Iyolah, basuo tipa ko baruko. Iyo. Ko tu mudo tadorong, ko dek tuo tu lah tatabu. Dek lah tuo kan, lah lupo lah banyak lo, babuat ko ruko. Yo, lah sampai kapan ni? Lah tu. Sampai lah, masalah, masalah lah. Jadi tu ruko. Apo tangan apo? Mano, Pak? Iyo. Di dalam hal itu. Kok kini nak ditanyo jumlahnyo tu apo kini ko? Bilangannyo apo jumlah kini ko? Baitu yo, Pak. Yo. Yo, inyo ado takut ko sapanjang patanyaan baliau tu tadi. 25 sabuah namo. 25 tu. Yo. Tu kita pulang, yo. Jadi. Mano ko barito? Nah, nah, nah. Nah. Ko imbau lah, ko lah, ko bisiak lah, ko nawan. Ndak lo, le di sindar lo mangecek, ado mungkin ndak ka pulang lo dah. Apo bilang anu ko barito? Yo, ndak, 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 kita nampak, yo lah, apo dah, Bapak mah, yo lah, sebenarnya tu, kami nak manarimo, Pak. Mano, Pak? Kotak kami. Iyo. Kue nak babuku, Pak. Iyo. Dah sampai, Pak. Dah sampai, Pak. Dah sampai, Pak. Iyo, nan tujuan dari Bapak, iyo, nan tujuan ka basamo. Bona, Pak. Iyo, supayo lah. Nanti, Pak. Tanggal 2. April, Pak. Apo, Pak? Babisiak nak lah. Sampai dah, Pak, eh? Sampai. Apo, Pak, sampai ni? Jadi. Mano, Pak Poki? Iyo. Yo, sabalum tanyo Pak Poki apo jawab, eh. Iyo. Di dalam artian, panyampaian gaek ambo nan datang dari Sikumbang. Iyo. Dalam artian kini ko lah naiak ka bilangan kabupaten. Iyo. Jadi kito Manado naiak. Iyo. Apo tu kato baliau tadi, yo, nan kotak nak bantuak kotak, nak babuku. Iyo. Tantu nak manantunai. Iyo, betul. Jadi dalam hal iko ko tantu sabalum, anu kito jawab, tantu baliau lah mambawa dari sinan. Iyo. Kalau Apak tanyo tu apo ni, Pak? Itu. Manampang ambo di sinan. Nah. Sampai ko, eh? Jadi. Kito pertanyaan ko. Jadi, Pak. Mano ko barito? Lalu lah, Pak. Iyo, sasuai lo. Cucu ko, kurito ko. Tulah do. Lah bahana ambo aja. Rumah mano dapek bunyi salah ini. Lah sampai, Pak. Lah sampai. Lah sampai, Pak. Iyo. Mano Bapak? Lalu lah ko itu. Yo, pun Bapak yo, apo nan kato hantaran awak tadi, Sikumbang Bibiak tadi, Pak. Iyo. Itu acara pelaksanaan nikah pagi. Iyo. Tanggalnyo tanggal 12 Mei. Iyo. Nikah pagi, dan insya Allah resminya sudah zuhur, Pak, sudah zuhur. Saya juga hari Kamis. Yo. Sampai gitu. Biasa bunyi gitu, Pak. Lah sampai, Pak. Lah sampai gitu. Sama-sama kata sebenarnya gini, tapi ya, Pak, pelegal. Dan biasa, Pak. Bapo ni? Pulang masih ada. Apo dah kata ni? Lah sampai di Pak Oki? Lah sampai. Ya, di sini lah sampai di Pak Oki. Adopun panyampaian baliau tadi, rencana dari Sikumbang. Iya. Itu tanggalnyo tanggal 12. Iya. Harinyo Kamis. Iya. Pagi kito laksanakan sorak. Iya. Pagi ikhlas, iya, macam. Iya. Kemudian beko siang samo-samo kito resmikan. Iya. Kan baitu, Pak, iya, panyampaian baliau. Iya. Yo, kok tibo di ambo pribadi, di ambo dek toga di tongah. Nan baliau bawa pagi tu di ambo. Iya, iya. Tibo di siko anak. Iya. Yo, apo tu nyo dek kami, yang namo bapak di sini. Iya. Dalam ikut kami, mati mapongkan aja. Keputusan tentu dapat sama-sama. Sampai. Sampai ko, yo. Nah, iyolah kami tak tahu pun apa ada duit sampai ko macam mana. Paling galak kayak gitu kan, dia. Yang mana ni? Nama lah sanang isuak pada sini ni nikah iko ni tanggal 12 malam. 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 Dari sini sudah zuhur. Mana, ayo, tapi ya, sampai aja lah ke statis kali, pandainya lah sikit. Sebab, Mamak antar dulu ke, ya, Pak Yono, Mak. Jadi. Mak. Iya. Itulah kami bayar, Mak. Iya. Ya, kami lah di dalam tu, di sadonyo, Mak. Tu kita pulang nanti. Ayo, Mak. Ya, ni. Ya. Mana? Nah, kalau keleset kami di kereta, di mana saja, supaya lah tempat itu aja lah tadi. Kok dak gara-gara paduko tu, ah, minta, Pak. Banyak, Pak. Ah, mano, Pak? Iya. Itu, iya, Pak. Iya, iya. Apa ni, Pak? Kok tadi yang banyak kampung, Pak? Kok kampung yang kena batik? Iya. Iya, iya. Ini minta izin lah. Apa rasa? Kalau Sampai je, sampai. Dia bilang sampai. Ya, sobat dia. Ya, Ustaz, sampai tak itu, ya, Ustaz. Ya, betul. Betul. Ya, kalau dia ke dalam, ya. Nah, di sini kami, ya, kena mau, wah, apa yang kena mau, apa yang kena mau. Sampai ke kopi, nanti sampai ke kopi, sobat. Kayak mana, Pak Haji? Iya. Tentang permintaan beliau tadi, ya, sebenarnya Pak Koki kalau basorak, ya. Iya. Ya, ambo, kalau basorak tu lah, Pak Koki, ambo, ya, Pak. Betul. Itu kita belajar. Jadi. Mana kok kita ada salah? Nah, betul, Pak. Ndak, kalau kau ndak lah habis, kau pinta lah ka buliah. Masa baru kau ndak pinta. Iyo ado di kau. Itu tantu yo, semua lah itu bahwa yo bawa wantau tu ka tigo aia lunto kok lah, bana percaya lah sebab lunto. Lah sampai lunto. Sampai. Lah sampai lunto. Kito di ari ka baganti, bulan ka batuka. Di dalam hal itu mungkin bukan ambo indak, ambo maingat, ya. Sampai betul. Sudah sampai. Iyo. Masih banyak. Oh, mana, Pak? Jangan lupa. Iya. Sudah sampai. Iya. Jangan lupa. Iya. Kami, apa, kita bawa. Iya. Tembak kami, nah, barangkat. Iya. Iya, iya. Iya. Sampai. Dia bilang sampai. Sampai. Tapi dia ngomong, iyo, dek kami. Kami lai dapek malengong jo barito. Yo, sabatilah barito. Biaso. Iyo, bana. Dalam artian minta balasan. Iyo, bana. Iyo, bana. Yang nampak-nampaknyo, jujur lah maraso konek. Iyo. Kita lah jujur lah maraso konek, kalau tak lah maraso konek. Iyo. Menuju pintu nan terbuka. Iyo. Ya, izin nan dapat dimintakan dari kito nan basamo, manompang izin nan basamo. Sampai. Terima kasih. Terima kasih banyak. Mana ini, ya? Kito ka lapor, kito ka nomor lah. Nah, iyolah, ini sudah. Ya, tu kita izin aja lah, ya. Minta lai buliah. Sabalun kau ndak bisa. Iyo, ado jo. Nan partamo ka dalam indak tapabuek, indak tasabut. Duduak indak pado tampek. Kato nan dulu nan, nan kudian nan dalam. Ampun jo mohon, suko jo ilah, ka bagi izin kurito, lah sampai kurito. Lah sampai. Lah sampai kurito. Kan syukur jo lillahi, Pak, kan? Iyo. Kita serah kepada Allah, Pak. Nan biaso kami pakai, Pak. Jadi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.